non la khai ki sunga pora hot la munira tu maning ke kyang aning ki punga pora hot la fake news fake videos hayu ke spread abang ke pang cheng pon nang ni la son ke spread pen monon phi ha la so ka che song bang ka preka direction na thu pon det pulon tel monon phi communal war hayu do kok pulote nang li pen ni li anu tin se sung raprung polake ke chok chike kumat lo la fake news fake videos hayu ke spread tum lo la son ke claim ke laki isi cyber crime lo ko ha kapre kapre ka tum ke post la kumat ne ari che bank pong apot ke post a video clip a photo la hai hui bang original lo mene bon sitan me hala caption ke tokle jong se chok che de bihari atum karbi aphan ari thum pong tang ho ha kumat ne aphan pa thilop tang ho la hai hui caption ke tokle chok che pulote la so original clip video pusita me munir aphan ke paklang munir aphan ke than ke lage akapre ka hinsi ke ponder lo lage la sila son fake news abang ke spread nang ne comment tu apot ma ko na apot ma ko pi incident ahur apot ma la hai hui chini pa me ritarli pa me se aja da video aja da news sita me share nang ji la pen la Guwahati Jorabat along pen Karbi atum aphan nangplung la areng ke sonang la so video ke post abang ta a video ke original clip lo mene a video abang ke ahok lo ha Jorabat along Karbi atum areng solo nangplung lo bon sita me ko mata tum si ki theng ma ko pia pot si aring ke sonang ma la Karbiang long long ke protest apotong aring ke sonang ma Karbi pen bihari alang ki apotong aring ke sonang ma mate kalima la hai hui ritarli pami me pin ben la pu share duna red caption tok duna red Karbi atum phan bihari atum Guwahati pen nangplung lap tang ho la hai hui a caption ki tok ta bare da bang ta la ta chok che pik lo la ki isi cyber crime lo non la khai ki sunga hut kapre kapre ka dim pen ke hutur ke chopha nang ne lo la son ke ili me thang si hutur ka chopha lo lage ko mat ma ke chok che vek hula tuma phan ke ne vek nang po bon sita me la ili tum la news ke spread la videos ke share hai huye bang hadi chere ping nang ji fake news hai huye bang ke share nang ne la pen caption ke tok bang hai caption ne jong se chok che det pulonte original video pusita me hala caption copy ma ke to copy pot si la so a video ke post ma hai hui se muni ta tum ke lang ji la si ke share atum bang fake news fake videos hai hui bang ke spread nang ne la non ilitum ka che song vek motif bang ke divert nang ne la non ilitum ka che song vek PGR VGR along le along illegal settlers atum aphan eviction claim vek nang ji la so phu thak bang che song pa me na la so phu thak bang tum arjap thip pen ka do ka ve che to pet pen che song du na